уважаемые наши ветераны! Сегодня мы все празднуем 75-летие Великой Победы. Примите искренние поздравления от коллектива учителей Сайдбабинской средней школы имени Жалиля Киикбаева. От всей души говорим вам спасибо за победу. Желаем вам крепкого здоровья, долголетия. Мы гордимся тем, что живем в той стране, которую вы защищали. Ветерандар, бүгін һеҙҙең күҙгә тәрән хөрмәт менән бағабыҙ. Яуҙа ҡалғандарҙы иҫкә алып, һәйкәлдәргә сәскә һалабыҙ. Һеҙҙе, әсәйҙәр, әбейҙәр, өләсәйҙәр, фронтҡа ярҙам итеүселәр. Еңеү байрамы менән бөтә йөрәктән ҡотлайбыҙ. Ныҡлы һаулыҡ, яҡшы кәйеф, үҙегеҙгә һәм ғаиләгеҙгә, яҡындарығыҙға аҡ бәхеттәр теләйбеҙ. Тыуған ергә көслө мөхәббәтегеҙ һәм бөгөнгө яҡты тормошобоҙ өсөн һеҙгә рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Спасибо вам, родные ветераны, за вашу смелость, боль и раны, за вашу преданность стране, за мир, за счастье на земле. Хөрмәтле ветерандар, хөрмәтле тыл ветерандары, хөрмәтле ватандаштар, һеҙҙең барығыҙҙы ла 75 йыллыҡ юбилей менән ысын күңелдән ҡотлайбыҙ. Барығыҙға ла рәхмәт, еңеү менән. Рәхмәт һеҙгә, батыр ил улдары, еңеү алып ҡайтҡан өсөн, яу эсенән, утлы ялҡындан. Беҙгә еңеү яҙы бүләк иткән һуғыш һәм тыл ветерандарын бөйөк еңеүҙең 75 йыллығы байрамы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Примите сегодня поклон до земли и самые теплые строки. Вы мирное небо для нас берегли, пройдя этот хаос жестокий. Ваш подвиг мы помним и в сердце храним, и вам в этот день пожелаем здоровья и счастья на долгие дни. С победным вас, 9 мая! Рәхмәт һеҙгә, атай-атайҙар, яу ҡырынан еңеп ҡайтҡанға. Рәхмәт һеҙгә, әсәй-өләсәйҙәр, яландарҙан ҡайтмай ятҡанға. Рәхмәт һеҙгә, ошо яҡты көнгә. Рәхмәт һеҙгә, айлы серле төнгә.